Ya va bava a hi tshikeni ku tlanga Rifila Boy i mbongolo wa ni i mbongolo mbongolo ya mi vona ku a la ku tsala swa ku a mi byeli mbongolo a la ku tsala swa ku a tsalile kahle kahle a zamile a ti infringement push connection a la ku tsala swa connection a li connection roubaram e mataram o mercado das habilitações. Hoje em dia não interessa o que você sabe, mas sim a quem conhece. La la tsala swa ku connections a tsala swa ku connections a mfana loyi i mbongolo mpfuto wo o va mbongolo loyi swa tlhela swi tshika leswaku kantori or swa influencer a muka ya makaya leyi a ri timanga ni ni swa ku na tindluwa hayi umbokolo n'wina madala wena hayi hayi huma ka swona swa English leswi madala u tsala xichangani xa ka hina.